En las profundidades del bosque, donde la naturaleza dicta sus propias reglas, un zorro solitario descubre que la verdadera fuerza no reside en la soledad, sino en el amor y la conexión con otros seres. La brisa matutina acariciaba el pelaje rojizo del zorro en su trotar por el bosque. Las hojas crujían bajo sus patas y los primeros rayos de sol se filtraban entre las ramas. Otro hermoso amanecer, pensó, disfrutando del silencio previo al ajetreo diurno. Al llegar al arroyo, bebió agua fresca y admiró su reflejo, satisfecho con su apariencia. Retomó su camino, valorando la soledad que tanto apreciaba desde que quedó solo de joven. No necesitaba compañía ni anhelaba pareja, aunque a veces disfrutaba de aventuras pasionales efímeras. Mientras caminaba, escuchó gritos y gruñidos de una manada de lobos en cacería. Aunque prefería evitarlos, su curiosidad lo llevó a espiar desde los matorrales. Observó a la manada persiguiendo a un ciervo majestuoso. Son demasiados, pensó con desdén, criticando su enfoque grupal. Aunque envidiaba la cooperación de los lobos, los consideraba simples y brutales. Sin embargo, la persecución culminó cuando los lobos acorralaron al ciervo y lo cazaron con voracidad. El zorro observó con desdén cómo la cacería de los lobos terminaba en una pelea caótica. Los lobos, dispersos y heridos, no pudieron disfrutar de su presa debido a sus conflictos internos. Salva es sin cerebro, murmuró, pensando en las desventajas de la vida comunitaria. Se acomodó en una roca, viendo cómo los lobos, frustrados, regresaban a su cueva, culpándose mutuamente. El zorro, satisfecho, volvió a su cueva en el bosque, un refugio tranquilo decorado con sus tesoros. Al caer la tarde, despertó de su siesta y se dirigió al arroyo, pero aullidos lastimeros lo alertaron. Desde un árbol, vio a cachorros lobos solos y desorientados, buscando a sus padres. Recordó el incendio de la semana anterior y cómo había separado a muchas familias. A pesar de su instinto inicial de cazar, algo lo detuvo al escuchar los cachorros llamar a sus padres. Recordó su propia vulnerabilidad y decidió ayudar a los lobeznos, conmovido por su situación. El zorro se conmovió al ver a los cachorros lobos perdidos, reconociendo su propia vulnerabilidad en ellos. A pesar de su instinto inicial, decidió acercarse con calma, ofreciendo ayuda. Tranquilos, no les haré daño, les aseguró. Los cachorros, desconfiados al principio, accedieron a seguirlo. Les mostró cómo encontrar comida y agua, cuidando de ellos mientras exploraban el bosque. Esta experiencia reafirmó su amor por la soledad, pero también despertó en él un anhelo por la compañía futura. Pensó en la posibilidad de formar una familia algún día. Al regresar a su cueva, encontró desorden y rastros de una coyote intrusa. Furioso, identificó su madriguera cercana y decidió confrontarla. Sin embargo, al llegar, descubrió que la coyote protegía a su camada de cachorros recién nacidos, desafiante y lista para defenderlos. El zorro se debatió internamente. Su instinto le indicaba destrozar a esa ladrona por irrumpir en su guarida, pero comprendió que ella había actuado por la necesidad de alimentar desesperadamente a sus pequeños. Tras una tensa pausa, retrocedió y habló. Veo que tus acciones, por más reprochables que fueran, nacieron de tu amor materno. Por esta vez, pasaré por alto el asalto a mi hogar, pero más vale que no vuelvas a poner un pie ahí o te pesará. Aun si eres madre, advirtió en tono firme pero calmo. Dicho aquello, el astuto zorro tapó nuevamente la entrada de la madriguera y se alejó meditabundo hacia su propia cueva, sopesando lo que acababa de presenciar. La coyote había usado su ausencia para alimentar a sus retoños en su desesperado estado, y estaba claro que volvería a hacerlo. Mientras continuaba su trote de regreso, no podía quitarse la imagen mental de esos pequeños coyotes mamando hambrientos. Incluso recordó su propia desesperación cuando perdió a sus padres, siendo igual de vulnerable antes de volverse autosuficiente. Esto despertó aún más su lado paternal y protector. Al llegar a su cueva, soltó un alarido de fastidio. Los daños eran peores de lo que creyó en su rápida inspección previa.
La coyote había dejado todo revuelto y varios de sus brillantes tesoros acumulados ya no estaban. Seguramente los llevó para decorar la cueva de sus crías con esas cosas que a ella le resultaban llamativas. El zorro pasó horas ordenando y limpiando su hogar destrozado, refunfuñando irritado por tener que lidiar con las consecuencias de la desfachatez de esa ladrona oportunista. Sin embargo, esta vez no pudo culparla enteramente. En el fondo, sentía que, de haber estado en su situación de madre desesperada, probablemente hubiera hecho lo mismo. Esta empatía lo hacía sentir incómodo consigo mismo. Los siguientes días estuvo inquieto y pensativo. Varias veces, al pasar cerca del escondite subterráneo de la coyote, se tentó de echar un vistazo para cerciorarse de que estuviera todo bien. Incluso en una ocasión, la descubrió afuera buscando desesperadamente algo de comida y consideró ayudarla. Pero su orgullo pudo más y se obligó a seguir de largo, no sin remordimiento. Cansado de esa lucha interna, decidió alejarse por unos días de ese sector del bosque plagado de recuerdos indeseados. Emprendió un solitario viaje de descubrimiento, adentrándose en parajes más inhóspitos, durmiendo bajo las estrellas y cazando su propio alimento día a día. Quería poner a prueba su tan preciada autosuficiencia y quitarse de la mente las crecientes preocupaciones paternales. Pero en lo más profundo del espeso bosque centenario, lejos de cualquier rastro civilizatorio, ocurrió un evento inesperado que cambiaría para siempre su perspectiva sobre la épica y poética soledad que tanto veneraba de joven. Mientras perseguía a un ciervo herido, el zorro lo encontró agonizando en un enebral. Justo cuando se disponía a atacar, dos cervatillos emergieron, suplicando que su padre sobreviviera. Conmovido por su sufrimiento, el zorro capturó a los cervatillos y les aseguró que lo mejor era poner fin al sufrimiento de su padre. A pesar de su propia pérdida parental, el zorro decidió terminar con el ciervo, mordiendo su cuello y poniendo fin a su vida. Pero el acto estaba consumado. Nuestro héroe logró por fin su ansiado banquete gracias a su implacable voluntad. Sin embargo, al iniciar el festín que tanto trabajo le costó, descubrió con pesar que la carne había perdido todo sabor para él. Masticaba sin ganas, casi por inercia, intentando bloquear los desgarradores quejidos de los huérfanos cervatillos. En su memoria lo invadía una amargura desconocida, impropia del victorioso cazador célebre por su sólida determinación. Dejó los restos a medio consumir y se alejó cabizbajo del enebral, rumiando en silencio sus tribulaciones existenciales. Esa noche no pudo pegar un ojo, acechado por los espíritus de aquellos a los que les arrebató a un padre. Al despuntar el alba, el confundido zorro volvió sobre sus pasos, siguiendo las huellas de los cervatillos. Necesitaba cerciorarse de que hubieran logrado sobrevivir solos en la intemperie. Tras un rato de búsqueda, dio con ellos. Para su alivio, los pequeños se mantenían con vida, aunque demacrados, tiritando de frío y hambre. Al percibir su presencia, intentaron huir despavoridos, pero esta vez los alcanzó, hablándoles paternalmente. «Ya no teman, no vengo a hacerles daño. Lamento mucho lo de su padre. Sé lo que es perder al tuyo siendo indefenso. Por favor, déjenme ayudarlos. Ahora, al menos, atiénganse a comer algo», les dijo, mostrando algunas bayas silvestres que traía. Los hambrientos cervatillos dudaron un momento, pero finalmente el instinto pudo más y comieron de su pata en absoluta mansedumbre, mirándolo con sus enormes ojos húmedos, llenos aún de tristeza y desconcierto. El zorro sintió que el corazón se le estrujaba. Sabía que no había vuelta atrás de sus acciones, que jamás podría reemplazar a su padre ni regresarles la luminosa infancia, ahora destruida por su cruel ambición. Pero una pequeña luz de esperanza lo iluminó. Quizás, solo quizás, dedicando el resto de sus días a protegerlos y mostrarles los secretos de la vida salvaje, lograría resarcir algo del daño infringido. De esa epifanía, el zorro rojo, el más feroz y temido cazador en soledad de todo el bosque, terminó adoptando a la cría de su propia víctima. Más inocente comenzaba así, de la forma más inesperada, una nueva etapa que cambiaría para siempre
ese egoísta espíritu solitario que lo había definido desde joven. Acurrucados junto a la improvisada guarida, los pequeños ciervos dormían plácidamente, resguardados del viento helado por el cálido cuerpo del zorro que los había adoptado tras dejarlos huérfanos. Él los cobijaba en silencio, contemplándolos sobrecogido por la inquietante mezcla de ternura y culpa que sentía. Al despuntar el alba, los despertó suavemente con el hocico e instó a seguirlo. Necesitaba comenzar cuanto antes su instrucción para que tuvieran alguna posibilidad de supervivencia cuando él ya no pudiera protegerlos. Los ciervos bostezaron somnolientos pero obedientes y los siguieron cojeando por la pradera escarchada. La primera lección consistió en distinguir plantas venenosas de las comestibles, después de que ambos sufrieran terribles dolores estomacales por no seguir las advertencias. El zorro aprobó satisfecho su aprendizaje. Los siguientes días continuó su férreo entrenamiento. Los sometió a extenuantes caminatas para fortalecer sus patitas. Los hizo cruzar caudalosos ríos para mejorar su resistencia e incluso los empujó por barrancos para que perdieran el temor a las caídas. Fue estricto, pero justo, reconfortándolos cuando flaqueaban y celebrando cada logro con sincera alegría paternal. Poco a poco fue ganándose la confianza y el respeto de sus pupilos, ahora más fuertes, ágiles y seguros gracias a sus enseñanzas. Con el tiempo, los ciervos jóvenes mostraron habilidades para defenderse, llenando de orgullo a su mentor solitario. Durante el frío, se refugiaban junto al fuego. En primavera, aprendían sobre plantas comestibles. Y en verano, se entrenaban en el arte de la caza. Para el próximo otoño, los ciervos eran casi tan hábiles como su tutor. Observándolos, el zorro sentía satisfacción al haberlos preparado para la vida independiente que se acercaba rápidamente. Una tarde, mientras bebían en el arroyo, un ciervo preguntó al zorro si extrañaba a su familia. Con emoción, el zorro dijo que gracias a ellos había sanado sus heridas pasadas y encontrado una nueva familia. Esa noche, un aroma familiar lo llevó a la madriguera de la coyote ladrona. Encontró a los jóvenes coyotes llorando desesperados junto al cuerpo de su madre muerta, que había defendido a sus crías de un depredador mayor. Los cachorros intentaban desenterrarla, negándose a aceptar la pérdida. El corazón del zorro se comprimió de pena. Sabía muy bien lo que era perder a la única familia conocida de forma abrupta e injusta, estando aún indefenso. Tras dudarlo unos instantes, salió compasivo de entre las sombras y se les acercó. Los demacrados coyotes primero le gruñeron, pero al adoptar una postura sumisa, se calmaron. Con tono paternal, les susurró algunas palabras de aliento mientras lamía sus heridas y los convencía de alejarse de ese lugar maldito por los recuerdos. Resignados, los coyotes siguieron cojeando colina abajo, volteando a ver el montículo que sepultaba los restos de su madre una última vez. El zorro los instó a beber agua del arroyo para rehidratarse y luego proseguir camino a su guarida junto a los ciervos, donde al menos pasarían la noche a salvo. Los cervatillos se mostraron recelosos inicialmente ante la presencia de los históricamente antagonistas coyotes, pero al ver su lastimero estado, compartieron sus alimentos fraternalmente. El zorro los miraba satisfecho de ver prendida la semilla de la empatía y la hermandad que había trabajado tanto en cultivar. Sabía que al amanecer debía retomar sus obligaciones como tutor de los ciervos, por lo que les ordenó a los coyotes ir a refugiarse a la cueva del acantilado cercano. Les prometió traerles comida y supervisar su bienestar en la medida de sus posibilidades. No podía adoptar más bocas hambrientas, pero al menos velaría porque sobrevivieran. Así, entre extenuantes correrías para alimentar a ambas camadas huérfanas, el otrora despreocupado y hedonista zorro se vio transformado en un abnegado padre social, convirtiéndose en columna vertebral de una inesperada familia multiespecie. Sus días de glorioso individualismo habían quedado atrás. Los años siguieron pasando implacables. Los juveniles ciervos y coyotes crecieron fuertes hasta convertirse en adultos totalmente capaces de valerse por sí mismos. Incluso con frecuencia, eran ellos ahora quienes traían alimento a su deteriorado padre adoptivo.
él los miraba orgulloso, sabiendo que su obra estaba completa y que pronto debería marcharse. Una tarde, el zorro reunió a ambas camadas junto a un roble centenario para despedirse. Mis amados hijos, verlos crecer y florecer ha sido mi mayor alegría. Mi tiempo en este mundo se acaba, pero llevo conmigo el amor y la sabiduría que compartimos. Con muestras de cariño, los animales se despidieron del zorro. Él les recordó la importancia de superar la soledad y abrirse a los demás. Tras su partida, los jóvenes ciervos y coyotes lo despidieron con aullidos y lo enterraron bajo el roble que habían elegido juntos, marcándolo con flores. Aunque afligidos, miraron al futuro con los recuerdos y lecciones de su querido mentor. Fue entonces cuando el mayor de los coyotes, en ademán solemne, se aproximó hacia ellos. Hermanos, nuestro amado Padre ya no podrá guiarnos físicamente, pero nos dejó el más grande de los legados. Rescató nuestra sabiduría de la muerte, sin importar especies ni rivalidades ancestrales, y nos crió como iguales, bajo los mismos sólidos principios. Debemos honrarlo manteniendo viva esa hermandad. Dicho esto, y ante el mutismo estupefacto de los demás, el visionario coyote trepó sobre la tumba del zorro, erigiéndose simbólicamente como el nuevo líder de la manada. Los observó uno a uno con sus penetrantes ojos amarillos, hasta que estas palabras brotaron de lo más profundo de su ser. Juré a nuestro Padre jamás volvernos a ver como enemigos, sino como una familia. Unámonos para seguir sus pasos, protegiendo a todo pequeño huérfano que lo necesite. Seremos sus garras y colmillos. ¿Qué dicen, hermanos? Sobrecogidos por la épica proclama, el resto de coyotes y ciervos irrumpieron en emotivas exclamaciones de júbilo y aullidos grupales, celando el histórico pacto de ayuda mutua. Acto seguido, comenzaron los rituales de unión, olfateando y restregándose unos a otros sin distinciones para mezclar todos los aromas en uno solo. Así, la peculiar manada compuesta de otrora enemigos naturales marchó unida monte abajo en busca de nuevos horizontes, ahora bajo la guía del primogénito coyote. Durante el descenso, evocaron entre melancólicas sonrisas las memorables enseñanzas de su difunto padre adoptivo. Al poco caminar, llegaron a un frondoso bosque de bambúes, donde escucharon agudos chillidos de auxilio. Aceleraron el trote siguiendo los sonidos hasta un claro donde jalaron la escena. Una cría de jabalí había caído en un profundo hoyo y su madre desesperada trataba infructuosamente de rescatarla, dejando surcos en la tierra con sus pezuñas. Los coyotes y ciervos se miraron entre sí y, sin necesidad de mediar palabra alguna, se pusieron manos a la obra. Los cérvidos hicieron de vigías, custodiando el perímetro, mientras los más forzudos coyotes clavaron firme en el piso un largo tronco caído, creando así una improvisada rampa inclinada que permitió a la angustiada jabalina descender por el boquete, tomar por la cerda a su cría con los colmillos y ascender con ella nuevamente a la superficie. Tan pronto como subió la femenina jabalí, profirió hondos resoplidos de agradecimiento hacia sus salvadores, los cuales solo atinaron a asentir con semblante complacido, invocando el espíritu del viejo zorro que seguramente los miraba orgulloso desde algún lugar del cielo azul. Este acto heroico se repetiría numerosas veces en los años venideros. El singular grupo conformado por coyotes y ciervos se erigiría en una leyenda regional, mencionada en susurros como la manada del espíritu rojo. Era fama que aparecían providencialmente donde hubiera algún desvalido necesitado, honrando así el legado de abnegación de su difunto padre zorro. Con el paso de las estaciones, nuestra peculiar manada terminó estableciendo un vasto territorio propio entre riscos y planicies, del cual eran celosos guardianes. Ahuyentaban a los furtivos y protegían a las crías extraviadas, haciéndolas suyas. Eventualmente, tanto coyotes como ciervos comenzaron a procrear entre sí, dando origen a pintorescos híbridos mitad predadores, mitad presas. Estas adorables y revoltosas crías crecían entre juegos y peripecias, aprendiendo a cooperar como equipo
y replicando en menor escala aquel ancestral pacto de hermandad gestado décadas atrás. Así, la peculiar familia continuó engrandeciéndose y fortaleciéndose con el paso de los años, transformándose en elemento clave para el equilibrio de los ecosistemas regionales. Todo aquel desvalido en necesidad sabía que podía acudir a la manada del espíritu rojo y sería socorrido sin distinción de especies. Llegada a la vejez, el anciano coyote líder que originalmente unificó a la tribu solía reunir a las nuevas camadas para narrar la leyenda de su origen, esa conmovedora crónica del huérfano zorro rojo que sacrificó su mística y hedonista soledad para salvar y adoptar como propios a los cachorros de su víctima más inocente. Los desdeñosos depredadores y los huraños herbívoros escuchaban la épica historia con ojos centelleantes de emoción contenida. El relato despertaba en todos un ancestral sentido de pertenencia y solidaridad, reforzando los lazos de la gran familia multiespecie. En las noches de invierno, cuando la ventisca rugía inclemente golpeando las agrestes montañas, algunos juraban ver la imagen espectral de un viejo zorro observándolos orgulloso desde la distancia. Los más ancianos aseguraban que se trataba de su venerado patriarca reencarnado para cerciorarse de que su extraordinario legado de amor fraternal persistiera inquebrantable. Así, gracias al acto desinteresado de un antaño egoísta cazador solitario, aquella accidentada unión interespecie perduró indestructible en el correr de épocas. La sangre del zorro rojo, que aprendió a abrir su corazón a los más desvalidos, seguía fluyendo potente a través de generaciones de aquella singular manada, símbolo inmortal del triunfo del instinto solidario sobre la ancestral hostilidad. Con el zorro en su tumba bajo el robusto roble, los animales enfrentan el dolor de la pérdida, fortalecidos por el legado de amor y sabiduría que les dejó, guiándolos hacia un futuro incierto con valentía y esperanza.